Kumasithathu Zahara ihamba kwakunye noRobbie Malinga besithi bengirongo basibeka kanye phaa kwimizuzu masiyenze ibe lishumi linesine ibethile phaa intsimbi yesixhenxe. Siyangena ke kwenjenje sibulisa kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo yivukani le community radio ku-90.6 98.4 ukuya ku-99.9. Igama lam ke ndingumakhaya wakwamzambo Ntsundu umnqongo. Yayazi ke rhoqo ngeli xesha siye sibe kanti sikuphathela isigaba senkqubo ezolimo, kulapho ke siye simeme umfama sitsho sithi makasondele ngoba kaloku sizawufundisana sixhobisane sakhane ngezinto yinto ingakumbi xa sisitsho apha ngemivulo sithi impilontle injalo nje kumpilonde apha emfuyweni. Bawuncitshana ke tata Sivuyile kaNcetho soloko khona ke ezoncedisana nathi ngethemba elikhulu ke selungqangile mphulaphuli into yokuba ngaba uzova ukuba ngaba namhlanje sikuphathele ntoni. Namhlanje ke sobe sijonga uba ngaba zithini iingxaki ezichaphazela impilo ematholeni kwaye singazisombulula njani ezo ngxaki ezo. Sikulo mcimbi ke kolusuku lanamhlanje kodwa ke manimamkele umhlobo wam sele khona ke apha estudio. Bawuncitshana mandikubulise dade. Hey Ntsundu, mandibulise kuwe, ndibulise kubaphulaphuli bevukani community radio ngokubanzi. Inkosi kakhulu, siyabulela. Well, abaphulaphuli sele bengqangile injalo nje befuna uqonda into yokuba ngaba namhlanje sibaphathele ntoni. Namhlanje ke siyajonga uba ngaba zithini ezona ngxaki eziye zibe kanti zichaphazela impilo ematholeni kwaye ke singazisombulula njani ezo ngxaki. Mandukunike mhlobo wam ungene kuyo. Ntsundu besendibulele. Yes. Ntsundu, eyona nto masiyiqwalasele apha kukho ucwaningo olwake lenziwa kwafunyanisa into yoba kukho izinto ezintlanu ekufuneka ungumfama ucangcathe phezu kwazo ukuqinisekisa impilo ekuqondo eliphezulu ingakumbi ematholeni. Yes. Now ezi zinto ke ezintlanu ngolwasemzini zabizwa ngoba zii-5 Cs. Ndiza kuzitolika ke msasazi. Eyokuqala i-colostrum ngumthubi, eyesibini zii-calories ngamanye amazwi zizondlo ezithi ziguquleke phaa ekutyeni, ziguqulwa ngumzimba zibe kwimeko yokokuba umzimba ungakwazi ukuzisebenzisa. Eyesithathu yi-cleanliness, ukuba ahlale kwindawo ecocekileyo. Eyesine yi-comfort, kule ndawo azihleli kuyo makazive ehleli mfamfam okanye mfumfum. Ewe. Okwesihlanu yi-consistency. Kubalulekile into kokuba utshintsho olwenzekayo malungasoloko lusenzeka. Yes. Ukuba kukutya mayibe kukutya okuyi-1 akutyayo, kodwa ke siza kuyicacisa xa sisiya phaya emazantsi. Ntsundu ke zonke ezi zinto sizibaluleyo apha ngasentla, ukuba umfama akazinikanga ingqwalasela ithi loo nto uzibizele umcelimngeni ingakumbi ekuguleni kwamathole, ngoba ezi zinto ndizicalule apha ngasentla zezi zinqanda ukugula kwamathole, zezi ziwenza amathole ngalo lonke ixesha abe asempilweni. Yes. Na uba siqala ke ngomthubi msasazi, siyawukhumbula kaloku mafama umthubi lubisi lokuqala ekufuneka ithole lube liyalufumana ingakumbi xa lugqitywa ukuzalwa. Olwabisi ke lungumthubi msasazi luchunyiswe kakhulu ingakumbi ngeziniki mafutha, ingakumbi ngezondlo mzimba ezifana neprotein ezithi zinike ukukhula ngokukhawuleza kwethole. Yes. Kwananjalo umthubi ugcwele kakhulu ngamajoni omzimba. Siyawukhumbula kaloku mafama. Yes. Amathole azalwa zonke ezi zinto ndigqiba ukuzibala apha emthubini engenazo, so adinga umthubi ke ngoku ukwenzela into yoba azawukwazi ukuzifumana ezi zinto. Now sesicacisile ke zenza into yokokuba makakhule ngokukhawuleza. Kukho le ibaluleke kakhulu msasazi. Yes. Ingamajoni omzimba. Ithole xa liphumela ngaphandle kunina lizalwa lingenazo izikhuseli mzimba
ingakumbi kwiintsholongwane ezizohlasela zizokwenza izifo kumzimba lowo wethole. Now unina ke ngokuwalo ithole elo uthi aliboleke izikhuseli mzimba, le nto sithi ngamajoni omzimba. Uyenza ke unina loo nto ngokomthubi. Yiloo nto umthubi kufuneka ithole liwufumene kangangoko ukwenzela into yoba lizoxhobiseka ingakumbi kwiintsholongwane ezizohlalisela. Yes. Lo mthubi ke msasazi funeke ube uyafumaneka kangangoko, ingakumbi kwi-24 hours umfama makaqiniseke into yokuba lo mthubi ufumanekile. Yabona ke msasazi, ziba khona iimeko apho ithole lizalwe lingakwazi ukufumana umthubi. Masithi umzekelo, Yes. eli thole lizalwa ngunina ongena kwamibele kwayena, imibele yafa. Okanye eli thole lizalwe njengunina wavele wafa unina lona lashiyeka liphila. Ezo meko ezo, elo thole uba umfama kalilungiselelanga, ithi loo nto isiqalo sobomi baslo uba malibe liyakhula sele sichaphazelekile. Loo nto ingakhokhelela into yoba elo thole lifumane izifo ngokukhawuleza, elo thole lingakhuli njengamanye amathole, Yes. elo thole lifumane ixesha lokokuba libe nobomi njengamanye amathole. Ngamanye amazwi, amathuba wokuba libe lingafa elo thole aphezulu. Yes. Yiloo nto kuya kukhuthazwe into yoba noko ke mfama yenza unankonanko ukuqinisekisa uba nokokuba ke nguzenzele womthubi okanye nokokuba ngumthubi owawubekile, kubalulekile msasazi into yoba xa unenkomo evelisa umthubi omninzi, make kubekho umthubi owuvunayo uwuthathe uyobeka phaya efrijini futhi ubeke kulaa ndawo yenza umkhenkce. Lo mthubi ungunogada kwithole eliya kuthi lizalwe, abe unina angazuba nalo ithuba lokokuba alinike umthubi. Yes. Njengoko ke ugcinwa phaya emkhenkceni ube yila ice, xa uza kulinika ithole elo kufuneka kuqale uqinisekise into okokuba ukhupha i-ice leya, then lizokwazi ukuwuncanca ke ngoku ufudumele. Yes. Because ukulincancisa umthubi obandayo, loo nto ingakhokhelela ekufeni kwalo. Omnye umfama msasazi zange abe nalo nelithuba lokuvuna umthubi ngenjongo zokulungiselela iimeko ezi zethole elingawufumananga kunini. Uyakwazi ukuzenzela umthubi kazenzele. Indlela yokwenza ke umthubi kazenzele Yes. kukuba uthenge ubisi phaya evenkileni olu lubhalwe full cream. No, ungathathi olu luku-low cream, uthathe olu lubhalwe full cream. Ilitha yalo msasazi, laa litha yolwabisi uyayibilisa iphole dikidiki bushushu, then uzothatha iqanda noba ngamaqanda amabini, kodwa kudingeka laa ndawo iyelo ngaphakathi eqandeni uqale uyiqhuqhe iyodwa idibane ibe ngamanzi, uyoyigalela kulaa 1 liter ye-full cream. Uthathe i-fish oil. Nakwi-fish oil awuthathi noba yeyiphi na i-fish oil, uthatha le ibhalwe sunflower oil, ugalele icephe layo kulaa 1 liter. Uzothatha iswekile emdaka, icephe layo ugalele kulaa 1 liter, uyiqhuqhe yonke laa nto idibane. Eli thole kwi-24 hours malifumane umxube owenziwe ngolo hlobo. Ukuphela kwawo kuba lisitya kakhulu, qinisekisa into yoba umane ulenzela lo mxube ulolu hlobo. Ngokwenza ngolo hlobo ulixhobise kakhulu eli thole emthubini, ulifumanisile ezaa zinto besizibalile phaa ngasentla. Yes. Ebesithe ngamafutha adingwa ngumzimba, sathi sisondlo mzimba esibizwa ngoba yiprotein esenza ukukhula kokukhawuleza kwethole. Eyesithathu sathi ngamajoni omzimba elizalwa lingenawo. Ngokulifumanisa lo mthubi ulinike elithole ezo zinto zonke. Ngamanye amazwi, isiqalo sobomi usilungiselele into yoba elithole lingabikho kwiingxaki zoba lilibaziseke ukukhula msasazi. Yes. Now masidlule ke msasazi kule nto ithetha ngomthubi, siye kuC wesibini. uC wesibini ayakhumbula amafama sithe zezi zinto sithi zii-calories. Yes. Msasazi, ukuba ithole liyatya, now okwa kutya likutyayo kusekulaa meko lokuba belikutya, izondlo eziphaya azikulungelanga ukungena emzimbeni. Yes. Ngamanye amazwi, noxa ziginyiwe zaya esiswini
zakufika esiswini funeke zitsalwe ngumzimba, zifunxe kokwakutya izondlo ngumzimba, zizohamba ngegazi zigcwale umzimba wonke. Yes. Now ukuba ke imeko yomzimba irayithi kodwa ukutya oku bekutyiwa akuchunyiswanga ngezondlo mzimba, ezi zidingo zifunwa ngumzimba azizufumaneka kakhulu. Eyona nto ifuna kakhulu kulwasiwe esibini sisiniki mandla, the energy. Yes. So ukutya oko belukutya elathole kufuneka la energy ibe iyafumaneka ngokukhawuleza, ngoba yile izawulenza elithole likhawuleze likwazi ukuzenzela izinto lingaxhomekekanga, likhawuleze lisukume, likwazi ulibone libaleka, Yes. ulibone lijampa-jampa, ulibone lonwabile, ulibone likhuthele ukuya kunina. Ithi loo nto elithole alihluthi nje ukugcwala kwesisu, koko izidingo mzimba ezikoka kutya ziyakwazi ukuguquleka zibe yimeko edingwayo ngumzimba, msasazi. Yes. Alright. Ndiyacela mhlobo wam nje uyibambe njalo sibaleke silungise nje ivenkile. EDignity Tombstones siyazi ukuba ilitye lengcwaba ayilolitye nje, lisisikhumbuzo esingunaphakade kubomi obuphiliweyo ngobuninzi. Yiyo loo nto sikunika inkonzo epheleleyo yokwenza ilitye lengcwaba. Ukhetha wena indlela ofuna ilitye lakho libe ngayo. Uyakwazi nokongeza amazwi, imihla ekhethekileyo okanye imiyalezo oyiva entliziyweni. Yenza indawo yokuphumla ibe yodwa ngobubele, ngentsingiselo nangomthandazo. Amatye ethu enziwe ngeRustenburg granite yokwenyani, aze aqulunqwe ngononophelo njengendlela yokuqinisekisa ukuba isikhumbuzo sakho sohlala sikhona ixesha elide. Masikuncede sakhe isikhumbuzo esithetha nentliziyo yakho. Dignity Tombstones, sihlonipha ubomi, sakha ilifa. Nangenyaniso zezolimo mphulaphula evikani computer usandovulela ithotholo lakho masikwamkele. Namhlanje siyabuza, zithini iingxaki ezichaphazela impilo ematholeni kwaye singazisombulula njani? Osincedisayo ke ukuyiphendula yonke loo mibuzo khona ke uMr Nxetho seleqhuba. Masiphinde sibuyele kuwe mhloba. Msasazi, mandiphinde ndibulele kwakhona. Yes. Uba uyakhumbula ke Mngqongo, ezi sithetha ngazo ayikabizo ngxaki, koko zizisombululo ingxaki zingekabikho. Zintoni ezi zinto mawuziqwalasele ukulungiselela ithole ukwenzela into yoba ungangeni kwezi ngxaki sizawungena ngazo phaya ngezantsi. Usike wesithathu msasazi kwabasisithe chu ngabo, Yes. yi-cleanliness. Okay. Kubalulekile Ntsundi into yokuba ithole eli malilungiselelwe ngumfama. Ezi zinto zakuthi ke zalwa amathole ahlala nje noba kundawo kuloo ndawo lihleli kuyo kugcwele imfucumfucu yobumdaka ngamaphepha agcwele apha, kuyanuka nje kwakule ndawo lihleli kuyo, kunuka umchamo weenkomo ezindala kuba kudala zihleli apha zichamela apha. Yes. So kubalulekile msasazi into yoba apho amathole azohlalwa khona khawuqiniseke into yoba yindawo ecocekileyo. Makathi ezalwa azalelwe kwindawo ecocekileyo and kwindawo eyomileyo and kwindawo enebhedi. Andithethi ibhedi leyo yoba silala kuyo, kodwa mayibe yindawo emfumfumu. Umgquba lo ukhona mayibe ngumgquba ithole elizawuthi xa lihleli lingazivi lihlatywa ngamatye, lingazivi lihlatywa ngameva, msasazi. Zizinto ekufuneka umfama aziqwalasele. Kwamgquba lo makuqiniseke into yoba ayingomgquba uxhumayo, ngoba ukuxhuma kwawo kungena ezimpumlweni liyaphazamiseka and loo nto yenza uxinzelelo lwasengqondweni, le nto kuthiwa sistress. Yes. So ngamanye amazwi ke mafama masiqinisekise into yokuba amathole phaya ahleli khona ahleli kwindawo elungisiweyo. Mayingabi engumgquba owomileyo ozinkozo ohlabayo, walungiselele amathole. Uba siyawuke sihambele kwezi ndawo amathole
azalelwa khona, ngakumbi kwezaa nkomo zasederi, ingakumbi la mathole aza kugcinwa akhuliswe, udeske ufike phayana kukho ingca elungiselelweyo into yoba phaya ahleli khona abe ahleli ngokungathi alele ebhedini. Ndiyayazi ke zizinto esingangadeske sibe siyakwazi, kodwa khawulungise umgquba lo obuhlanti ibe yimeko noko elilungeleyo uba ithole lizive lamkelekile njengoba liphumela ngaphandle lisuka esibelekweni kunina. Yes. Yonke ke le nto msasazi ikobucoceka kobuhlanti apho ithole lizalelwa khona inika isiqalo esihle sokukhula kwethole, inika ikamva elihle apha ebomini kweli thole, because yonke loo meko ithetha ukuthi izifo azikukhawuleza ukokhela. Yes. Bendike ndathetha ke msasazi ngomgquba onuka umchamo, ithetha ukuthi ubuhlanti obu akukho kwamoya ungenayo, so umchamo ohleli apha ngaphakathi wenza ivumba, ngoba umoya okwaziyo ukunciphisa ivumba lomchamo awungeni kobu buhlanti. So loo meko ke yokunuka komchamo ikhokhelela ingakumbi kwizifo ezifana nezifo zofuba ematholeni. Ufika amathole minxeke izifuba ezi. Yes. Sesazi kona njalo ukucoca indawo amathole azalelwa kuyo unciphisa kakhulu iintsholongwane anokuthi azalwe kanti sele lindwe zizo phaya ebuhlanti. Yiloo nto kubalulekile into yoba ubuhlanti obu izibulali magciwane make sizisebenzise iintsuku ezimbini okanye usuku olinye phambi koba amathole abe azawuhlala kule ndawo uzokuwahlalisa kuyo. Khawusebenzise izibulali magciwane. Siyawukhumbula ke into ezifana ne-Jay's fluid zizo ezikuncedisa kakhulu ukubulala iintsholongwane okanye amagciwane angathi enze izifo phaya ebuhlanti. Enye into msasazi kule nto inokucoceka, kubalulekile into okokuba imibele le ithole elizoncanca kuyo okanye ibhotile le ithole elizoncanciswa ngayo mayibe yinto eklinwa rhoqo. Alright, ndicela mhlobo wam siphinde sibambe nje sikhawuleze nje apha. Bahlali baseCalifornia niyamenywa kwintlanganiso ye-ratepayers. Umasipala uMbaxa iChris Hani District Municipality Water Services iza kube ikhona kunye ne-Department of Human Settlements iza kube inikeza ingcaciso ngomba we-title deeds. Intlanganiso izobanjwa esikolweni eCala High ngomhla wama-24 kwinyanga ka-Okthobha ngentsimbi ye-12. Ukubakho kwenu kuyawuba luvuyo kuthi. Alright, yasabuya ke evenkileni, masiphinde sithathe intambo sizinike wena Mr. Qathu. Bendisathi ke Ntsundu kubalulekile into yoba imibele le yenkomo Yes. noko ke ngosuku khawuqiniseke uba uke wazipha ithuba wayihlamba laa mibele ukuyicoca ukwenzela uba iintsholongwane eziphayana zingaginywa ngaphakathi lithole. Yes. Nebhotile le uba wena uncancisa ngetiti mayingabi ihleli phaya ebuhlanti umane uyithatha phaa uncancisa, mayigcinwe kwindawo apho iintsholongwane zingazufika lula and mayisoloko iklinwa qho xa iza kuya etholeni. Yes. Loo nto inciphisa amathuba okuba elithole libe lingathatha iintsholongwane eziza kuthi zenze isifo. Wesine msasazi iComfort malizive lamkelekile lihleli kamnandi kule ndawo elithole likuyo. Yes. Loo nto inika impilo nde nempilo entle apha etholeni. Ukuhlala ke kwethole kwindawo leliziva lonwabile, indawo ebubhedi emfumfum eshushu and umoya apho ungena ngokulawuleka. Loo meko leyo inika impilo entle ngokwasetholeni. So kubalulekile ke into yoba siyazi into yoba ngokwenza ezo meko lizive ithole lamkelekile likwazi ukudlobadloba lidlala, ilenza loo meko libe sempilweni entle kakhulu. Yes. Enye into msasazi esibetha kakhulu ngulosi wesihlanu ubizwa ngoba yi-consistency. Msasazi ukuba elithole lenyisa kunina makuqinisekwe into yoba ukuba lincanca ekuseni ngo-7 qho ekuseni malikwazi ukufikelela konina libe liyancanca. Uba lithole elikhethwayo, ukuba unina ubuya ngo-2 makuqiniseke into yoba ngo-2 qho elithole
ubisi liyalifumana ngoba ubunina ubuya ngo-2, ngenye imini obuya ngo-5, ngenye imini abuye ngo-1. Loo nto isenza isisu sethole singaphatheki kakuhle, and loo nto yenza ithole eli uqobo lizive liphantsi koxinzelelo ngokwasengqondweni. Yes. Ibalulekile ke loo nto. Nokutshintshwa kokutya, msasazi, ingakumbi ukutya oku kulubisi, msasazi. Yes. Uba umfama uzawulutshintsha ithole elubisini olu lilutyayo, qale uliqhelise kuqala, suvele uyenze le nto ngesaquphe. Mali ibe yimeko oyenza liyiqhele ngokuthi noko ke ukuba olubisi elithole ubulinika i-5 litre ngosuku, ndenza umzekelo. Yes. Ngoku uza kulitshintsha ulise kwi-7 liters, uvele ulinike i-7 liters, manunyuka kancinci kwiintsuku ezintathu, kolwa suku lwesine uyofika kulo 7 liters. Uyaliqhelisa apha esiswini ukwenzela uba lingabi nako ukothuka kule meko yokutshintsha. Yenye into ebalulekileyo ke Ntsundu ebendithi mandiyicacise kakhulu. Okanye Yes. ukuba ulutshintshela kubisi olulolunye kunolu lwesiqhelo, xa ulutshintsha qala ulinike u-25% Yes. wolubisi lutsha, Lutsha, yes. 75% ibe loludala. Kusuku lwesibini ibe ngu-50% wolutsha, 50% oludala. Kusuku lwesithathu ibe ngu-75% wolulutsha, ibe ngu-25% woludala. Kolwa suku lwesihlanu uqale ke ngoku ngokugqibeleleyo ulinike olubisi lutsha. Loo nto uqhelanisa ithole nolubisi lutsha ukwenzela into yoba olu tshintsho ulenzayo lungenzi ingxaki ngaphakathi esiswini. Msasazi, bendithi ke mandicancathe kwabosi bahlanu abanika imeko entle ematholeni, abanciphisa kakhulu amathuba okugula ematholeni. Now ndifuna ke siqancathe kwizinto eziyingxaki ezibetha amathole. Ndiza kuzishwankathela ke ngenxa yexesha. Yes. Eyokuqala, Ntsundu, sifo esisibiza ngoba lutyatyazogazi lwamathole. Esi sifo senziwa yintsholongwane ehlala kwiqokobhe, ihlale ihleli ilindele ukungena ngaphakathi apho etholeni. Le ntsholongwane ke msasazi ithi ityiwe okanye ithathwe ingeniswe ngaphakathi lithole, ibe umbuzo uzothi ibisuka phi kuqala. Ithole elifumene usuleleko kwiminyaka edlulileyo laze lazithuma phaya ebuhlanti okanye phaya enkundleni okanye phaya edlelweni. Yes. Now le ntsholongwane iyakwazi ukuhlala kwelaa qokobhe layo iminyaka ngeminyaka, futhi ayichatshazelwa bubushushu obuphezulu, ayichatshazelwa yingqele ukubanda, kuba elaa qokobhe liyigcina iphila ngalo lonke ixesha. Now ithole ke ngoku lithi lakufumana amanzi anosuleleko lwale ntsholongwane okanye ukutya okunosuleleko lwale ntsholongwane okanye umhlaba, ingca apho ingca ekhule apho umhlaba ubuhleli le ntsholongwane, likwithuba loba liyithathe liyifake ngaphakathi. Yes. Ithole ke elithe lafaka le ntsholongwane ngaphakathi lithi libe nokuhambiseka ngokwempawu. Lihambiseka into ethambileyo emanzi ehamba ibonakala ingathi ingamanzi, ekuhambeni kwethuba uyibone inegazanyana, ekuhambeni kwethuba ngamatheketheke aligazi. Luphawu lokuqala oyibona ngayo into yoba tyhini ndihlaselwe lolu tyatyazogazi ematholeni wam. Yes. Xa ke kusukwa apho ngokwempawu elithole liyehla emandleni, uyawufika ilithole elingathi liyozela, ulibona uba liyonqena nokuhamba-hamba, liyonqena nokutya, iya kuxelela uba imeko iba horho and alikhuli njengamanye amathole. Yes. And alikucaceli wesi ke ekuhambeni kwethuba ukutya oku. Uthi ke usajonge loo nto uliqaphele into yoba heyi, eli thole belikade lihambisa ngoku libonakala ngathi liqhinile, kuba nzima ukuzithuma, liyazama, liyaduntsa, ayiphumi loo nto le nto lifuna ukuyikhupha. Nto leyo okokuduntsa kwalo liphetha ngokuntsundu kwa undonci lo anikhuphela ngaphandle into endala, aphumele ngaphandle yena ndonci lowo. Ubone kukho into evele phaa ngasemva eyinyama engathi ibuntonga,
kodwa iyinyama lento. So iyakuxelela into yoba uphethwe sesi sifo msasazi. right? Esi sifo ke sikhokhelela ekubeni umzimba ulahlekwe kakhulu ngamanzi nezakhamzimba, nto leyo ikhokhelela ekugqibeleni ube uyawaluza okanye uyalahlekwa lelo thole. But into ebalulekileyo ke msasazi, umfama ezalisa amathole kwizixhobo amakahlale enazo ukulungiselela ukuqala kwale meko, okanye xa sele ibone noba seyiphakathi elithole kugula kule meko, ezi zixhobo mayeza zimncedisa kakhulu ekubeni akanawufelwa ngamathole ngenxa yesi sifo. Yes. And esi sifo ntsundu masiyitsho into ethi sihamba phambili kakhulu ekuwabulaleni amathole xa sesithe safika. So amayeza ke uma uqiniseke kwi-kit box ngexesha uzalisa amathole, Yes. yinto ebizwa ngoba yi-Diomec Plus. Diomec Plus phaya kuyo entsundu ixhotyiswe kakhulu ekubeni la manzi alahlwe ngumzimba kuba elithole belihambisa liwabuyisela emzimbeni lawo manzi. Kwananjalo phaya kuyo ixhotyiswe ngezakhamzimba. Kwananjalo phaya kuyo ilungiselelo okokuba okwakubakho kwezilonda bekwenzeke phaa ngaphakathi emathunjini kuba le rhorho ithe yatya umphakathi wethumbu. I-Diomec Plus iphilisa okanye ipholisa ezo zilonda nokudumba okubangelwa kukunyuka kweencindi ezangaphakathi, the acids ezenza ukuthunakala kweza zilonda kudumbe umphakathi wethumbu. I-Diomec Plus idambisa okwakudumba. I-Diomec Plus msasazi yidrip yamathole, yidrip yamatakane, ngoba ngexesha lingakucacelanga ukutya ulinika la Diomec Plus, ifumene elathole yonke into eliyidingayo elubisini lukanina. Msasazi kwakufika ke okulunywa okuba kukho ezi zilonda phaya ngaphakathi, elithole liba phantsi koxinzelelo, laa nto sithi si-stress. Amathuba okungenelela kwezinye iintsholongwane aphezulu kakhulu. Yiloo nto elithole funeka ulitofile nge-Maxetet LA, and yiloo nto elithole funeke uliselisile laa nto ibizwa ngokuba yi-complex forte. Kodwa sele loo Maxetet uyifakile, eyona nto izokubulalela laa ntsholongwane ingaphinde iqhubeleke yonakalise phaya ngaphakathi sisitofu esibizwa ngoba yi-Maxitrim okanye i-Maxsulf. Yona enye yazo yezi zinto zimbini zingqala ngqo ekubulaleni laa ntsholongwane sithi yi-coccidia, le yenza isifo sotyatyazo ematholeni. Maxitrim or Maxsulf, mandiwashwangathele la mayeza, yi-Diomec Plus, yi-complex forte, yi-Maxitrim or i-Maxsulf, yi-Maxetet LA. Ezo zixhobo ezo zinika impilo ngokukhawuleza ematholeni aphethwe yiyo le ngxaki. Kubalulekile ke ithole elo liphethwe yile ngxaki likhethe kwamanye amathole ukunciphisa usuleleko kwamanye amathole, ngoba le ntsholongwane iyanaka. Kubalulekile into yokuba kuloo ndawo uyolibeka kuyo isoloko laa ndawo iklinwa and umoya ube uyangena ukuqinisekisa into yoba ezaa ntsholongwane azihlali phaya. Uyakrwekrweda wonke laa mhambiseko uyowungcwaba and uqiniseke uba umoya uyangena phayana ukwenzela into yokokuba ingafumani konwaba le ntsholongwane, koko ithole ibe lilo elifumana ukonwaba nokuphefumla kakuhle. Qinisekisa uba ukutya kuyafumaneka ngokwaneleyo and amanzi ayafumaneka ngalo lonke ixesha kweli thole. Yes. Now nciphisa ke zonke izinto ezingakhokhelela ekubeni elithole libe lingaphantsi koxinzelelo. Malingabikho kwindawo exineneyo, malingabikho kwindawo elingazawuziva lingonwabanga, because ezo zinto zenza le nto sithi si-stress. Zinazo ke izinto ntsundu esingathi makuqwalaselwe zona ukunciphisa esi sifo. Enye into msasazi emasiyiqwalasele newabulala kakhulu amathole yintshulube, ingakumbi intshulube ebizwa ngokokuba yi-milk tapeworm. Okay. Le ntshulube msasazi amafama ayathanda ukuyiphazamisa nokuthi ifumaneka elubisini. Yes. Ndifuna siyibambe into ethi ayifumaneki elubisini, Elubisini, kodwa ithole elonwabileyo elondlekileyo elifumana ubisi ngokwaneleyo likhawuleze likhuthale
uyotya ingca msasazi. Yes. Now ithi loo nto ngeli xesha litya ubisi oluninzi likwakhuthala uyotya ingca, kulapho liyoyithatha khona le ntshulube, because le ntshulube ifumaneka phaya engceni and yakungena ngaphakathi le ntshulube ifike yenze ingxaki yokuthi yonakalise umphakathi wethumbu. Umphakathi wethumbu ngulo umsebenzi wawo ikukusila konke ukutya okungena ngaphakathi kutyiwa lelithole. Xa ke ngoku le ntshulube ithe yatya umphakathi lowa, kuthi kwenzeke izilonda, kuthi kuphele ukukwazi ukusilwa kokutya ngumphakathi wethumbu, ngoba Yes. imeko leya yangaphakathi ayisakulungelanga ukusila ukutya ngoba yonakaliswe zezi Yes. ntshulube msasazi. Masishwangathele ke ntsundu sithi iimpawu zethole eliphethwe yile ngxaki yentshulube alikhuli njengoba amanye amathole ekhula, liyanqaphela, liyehla emzimbeni and liyabhitya msasazi. Yes. And ithole eliphethwe yile ngxaki msasazi liyahambiseka msasazi. Yes. And ngamanye amaxesha liyaqhineka kwiimeko ke esezimbi elithole. Ukutya oku akuphumeli ngaphandle kuba kuzizigaqa ezihleli phaya ngaphakathi, nto leyo ikhokhelela elithole libe nokulunywa amazantsi esisu okubuhlungu ngolona hlobo, laa nto kuthiwa yi-colic. And elithole msasazi liba nesisu esikhulu ibizwa ngoba yi-pot belly. Ulibona into yoba heyi lithole lona kodwa isisu esi singummangaliso indlela lesikhulu ngayo. Kwa uboya obu buyema ngathi lithole eligodolayo, ukanti uboya bethole elisempilweni bulele and buyashayina, kodwa obu buthole buboya obumileyo and kwalona ulibona ingathi liyozela, linentongo apha emehlweni. Yes. And alikucaceli ukutya. But into esingayitsho ke msasazi into ethi elo thole lizibonakalisa ngolo hlobo likhawulezele ngokuthi uliseze nge-Maxilint, emveni kweeveki ezintandathu ubuleyithi kwiinyanga ezimbini uliseze nge-Endolint. Loo mayeza akubulalela zonke iintshulube ezi zichaphazela amathole zibizwa ngoba ngamaphalo, the tapeworms. Yes. Enye into eyingxaki msasazi nendizawuyenza ibe mfutshane kakhulu sisifo esibizwa ngokokuba ngunomkhonwana. Sisifo esihlasela amathole kakhulu and esi sifo msasazi siyingxaki kakhulu ingakumbi kumathole anyanga zilithoba, zinyanga zintandathu ubudala ukuya kunyaka. Loo mathole lawo alixhoba kakhulu ekubeni abulawe sesi sifo. Sithi sizibonakalise ke ngokuqhwalela kwethole nokukhaleze ulibone uba tyhini liyagula nyhani ngoku. Liya ke libe phantsi koxinzelelo, ulibone uba alonwabanga, likhawuleze lilahlekwe kukunqwenela ukutya, libe nobushushu obuphezulu, liphefumle kanzima. Kodwa kuba le ntsholongwane ingena ngesilonda esipholayo, ingena apho igazi lingahambi khona, loo ndawo lingene kuyo ingakumbi indawo esisihlunu somlenze, isihlunu sesinqa, isihlunu sesifuba, isihlunu sentamo, loo ndawo le ntsholongwane ihlasele kuyo iyadumba. And ukudumba oku isikhumba esi sibe ngathi somile, xa ucinizela kube ngathi phaa ngaphakathi kukho iibhotile ezigutyiweyo ngokuva isawundi le yale nto iphaya ngaphakathi. Le nto iphaya ngaphakathi ke ayizobhotile ezigutyiweyo, koko kugcwele umoya, le nto sithi yi-gas. Le ntsholongwane msasazi ifike ibulale izihlunu, kugcwale umoya, le nto sithi yi-gas. Kuthi kuba ukugcwala kwalaa moya udibene negazi loo nto yenza le nto kuthiwa ngamaqam. Yiloo nto xa seyifile laa mlenze ufika ubomvu okanye esaa sihlunu ufika sibomvu kakhulu, sigwaphu and sinala maqam, sibomvu bumnyama and sinuka muncu msasazi. Esi sifo ke siyakhawuleza le ntsholongwane. Uba iqalile ayipheli i-24 hours elo thole lisaphila msasazi, lifa lisatyebile, usalibuka and uthi uyatsiba uyokunika uncedo. Yes. Kuba sekuleyithi because iyakhawulezisa le ntsholongwane. Eyona nto ke siyikhuthaza neyona ihamba phambili yinto ethi
Yes. Amathole laqinisekisa into okokuba uyawathintela ngothintela wesi sifo obizwa ngokokuba yi-Decasure. I-Decasure amathole makathi egqiba nje inyanga ukuya kwiinyanga ezimbini makabe seyifumene i-Decasure. And njengoba eqala ukuyifumana la mathole mayiphindwe kabini le Decasure, ushiyanisa iintsuku ezingama-30 ukusuka kwixesha apho ubuyisebenzisile le Decasure. Yes. Now loo mathole aphindeyo kabini amathuba uba angahlaselwa sesi sifo aphantsi kakhulu kangangesithuba esingangonyaka. And le Decasure msasazi phaya kuyo iqulethe izifo ezilishumi eziyingxaki kakhulu ezigusheni, eziyingxaki kakhulu ezinkomeni. So ngokuthintela ke ngeDecasure uqinisekise into yoba ezi zifo ziyingxaki kwaye zibulala ngesaquphe, uzithintele zonke ngala Decasure. Yes. Msasazi ndicinga into okokuba masinike ithuba lemibuzo. Ewe kona enye ingxaki sikukuphefumla nzima kwamathole, ukuchaphazeleka kwesifuba, sisifo sengqele. Kufuneka uqinisekile uba iMaxetet isoloko ikhona, u-13.5 neMaxetet LA neBicobolic neComplex Forte. Yes. Sinike imibuzo. Alright, yamphulaphuli siza kuwe ke ngokumfama njengokhawuleza qabaqaba nje kule mizuzu elishumi ishekileyo. 072 514 5381 sikhona phaa kufacebook ezolimo @vukani community radio. Kulapho ke uyawuthi ube kanti usifumana khona uzibuzele nje wethu lo mbuzo ufuna ubuza apha kuMr Nqetho xa sijonga iingxaki eziye zichaphazeleke amathole. Siza nazo ke nezisombululo phulaphula ngethemba elikhulu ke uyibambile. Hayi abakabikho kweli cala lam, masebe siqhuba tata. Na ndiyabulela ke msasazi. Le yokugqibela besishwangathele kakhulu. Awuthetha ngesifo sofuba msasazi, ngolwasemzini uthetha ngenyumonia. Yes. And le nyumonia ukuba uthe awayilungiselela awayinyanga iyaguquka ibe ngumkhulu wayo obizwa ngokokuba mbolane, the pasteurellosis. So sisifo sengqele, the pneumonia, ikhule iye kuba ibizwe ngoba ngumbolane. Esi sifo ke sengqele msasazi sichaphazela kakhulu amathole, sichaphazela kakhulu iimazi zenkomo, ingathethi ukuthi zisindile ezinye msasazi. Msasazi phaya ngaphakathi emlonyeni kukho iintsholongwane eziphila phaya emlonyeni. Ezi zintlobo ezimbini, luhlobo lwakwa-bacteria nohlobo lwakwa-virus. Ngokwendalo msasazi eza ntsholongwane ziyagatywa, azivunyelwa zehle ngoqhoqhoqho azivunyelwa nje tu ngumzimba. Zikulungisiwe phaa into yoba makubekho isinqandi zona ukuba mazingehli. Zezi zinto ke sithi ngamajoni omzimba. Yes. Alright, masijonge usizwe nguqa esithi molo msasazi, ndilapha eNongqongqwana village eNququ eCofimvaba. Ndicela ukubuza xa ndinokuthenga amathole umzekelo kwiFandace yaseKomani kwaye ndiwazise apha eNququ ze angaphili kakuhle, ingaba abangelwa yi-environment yengca kuba kusejojweni apha okanye kufumile kuba wona ebesuka kwenye indawo eDry? Umntu angenza njani ze awancede ngalamayeza achazwa ngulo bhuti? Enkosi. Uyabuza uNomdimba ututuse utsho kweli cala. Athi usamkelo Manqoyi, molo msasazi, ndicela ndibuzele kutata ingaba bubuchule ukuthenga lamathole anosuku ezelwe tsho kweli icala. Masibe siphendula apha tata, sizoya phaa kuWhatsApp. Msasazi, masiqale kulo mbuzo wesibini, uhamba uthungelane nalo mbuzo wesibini. Wokuqala, ukuthenga amathole msasazi, ingxaki ilapha kumthengi wamathole. Awunowathenga amathole ungakhange uke uye kumntu owakhulise ngokuyimpumelelo, okanye uye kwaba bantu bawathengisayo bakaqale bakunike noko iimfundiso ezithi yintoni amakafike la mathole sele ilungile phaya ekhaya. Ubuyakhumbula ke msasazi, sithethe phaya phezulu ngosi abahlanu. Andizuphindela kubo, ndinethemba loba umfama ubabambile. Aba sibahlanu ngaba bancedisana kakhulu nokokuba la mathole mawube uza kuwafumana. Make ndibashwangathele msasazi.
okokuqala la mathole funeka uqiniseke into yoba indawo lazofikela kuyo uthi uyowathatha ube sele uyilungisile and yindawo eshushu, yindawo oqinisekileyo uba umoya uzongena ngokwaneleyo, umchamo wawo awuzuguquka ube yinto enuka ngokungathi kunuka umchamo apho ahlala khona. Yeah. Umoya mawungene kodwa mawulawuleke ukwenzela into yoba umgquba ovelileyo phaa unganiki ukuqhuma okuzoba yingxaki ekungeneni ezimpumlweni kula mathole. Yes. Ukutya akutyayo qiniseka into yoba ukufundile ukulungiselele. Kukho ke ubisi olubizwa ngoba yi-lactocalf. I-lactocalf ichunyiswe kakhulu and inongwe kakhulu ngezidingo zonke zomzimba wamathole. Yes. And la lactocalf funeka uyincedise nge-Diomec Plus. So sithetha ngokutya. And amathole msasazi akufunanga kuphela inyanga ungekawaqhelisi ukutya okuqinileyo. Khona into ebizwa ngoba yi-calf starter. Eseneveki nje ezelwe wafundise la calf starter. Alright. Kancinci uye unyuka ukuwanika msasazi. Alright. Yeah, masive apha emnxebeni ngene sithina umphulaphuli. Molweni? Kunjani? Siyaphila kunjani tata? Uthenga uDosi napha eMthatha. Bawudosini. Ndicela ubuza nxa unamathokazi amadala enkomo angadaleki kwezinkunzi, sesisitofu esinokunceda. Okay. Alright. Okay, ke tata. Nkosi bawudosini phulaphula eradio ke tata. Alright, chopha bawudosini masive lo apha ku WhatsApp. Molweni? Beta mngongo ompancishana awu tokanceda udokotela omkhulu andikhona ndimamele ndikhona eklasini ndimamele ungandibetha ndibethe angayishiyi imilinganiselo uba i-measurement uba uzibetha kangakanani yabona engakumbi kwezamaxithethe LA uyabona ubetha kanjani ithole umlinganiselo okanye kwendala ithini i-measurements zakhona uyabona ilapho kwabethe. Nkosi bawumgcina mihlanu imizuzu masingene kubo mhlobo wam bawudosini. Bendisagqibesela ke Ntsundu into ethi kwa indawo le ahleli kuyo mayibe indawo azawuziva comfortable. Yes. Kwa ukutya akutyayo mayingabi kukutya atye le nto namhlanje atye enye into ngomso. Loo nto amathole iwabulala ngokukhawuleza. And hlala uwaxhobele amathole because eyona nto iwagqiba kakhulu kukuqhineka nokuhambisa. So mayihlale ikhona i-Maxitrim or i-Maxisulf ukunqanda oko kutyatyazo gazi ematholeni. Diomec Plus mayihlale ikhona, i-Complex Forte mayihlale ikhona. Yintlanganisela oyisebenzisa ngaxesha linye ukunyanga oku kugula kuyingxaki kakhulu amatholeni. Yes. Ihamba ziyonyanga ke nongxaki yesifuba ebendike ndathetha ngayo la mayeza ndithethe ngawo. Uyabona ke kubalulekile into yoba siyazi into yoba ithole noko elingekayigqibi inyanga ukusukela kwiintsuku ezintathu ukuya kwinyanga kwi-Maxitrim or Maxisulf ulitofa u-5 for 3 days. Yes. Then i-Diomec Plus ayinamlinganiselo ngoba ikukutya kodwa ke sulideske uligcwalise kakhulu isisu malifumane kabini ngosuku iintsuku zibe 3 ngeli xesha liphese phantsi konyango. I-Complex Forte ithole lingekayigqibi inyanga ngu-30 ukuya ku-40 milliliters. Ujonga ubukhulu obubalo ithole elo sesiya ke kulaa nto yemilinganiselo. Ukuya kuba udosini Ntsundu. Yes dad. Baninzi abantu abavelelwe yile ngxaki bancedakala ngokuthi inkomo leyo ayinike ezi zitofu yi-complex A and E yenkomo. Yes. Yile nkomo ingathathi inkunzi. Uyinika i-complex A and E yenkomo 5 milliliters uba lithokazi. Yes. 7 milliliters uba yinkunzi. I mean 7 milliliters uba yimazi. Alright. Kwananjalo ayitofe nge-bicobolic. Bicobolic ithokazi ngu-5 milliliters. Noko ke imazi ungayinika i-bicobolic ngu-7.5 ithokazi. Kodwa ithokazi eselina 2 years ngo-7.5 ababini. Imazi ngo-10 ababini ihlatywa phantsi kofele emveni kwexalaba. Uyiseze ile nto i-endolint. Now emveni kwe-21 days uyitofe ngeDorajet. Loo ntlanganisela yenza inkomo icace uba kubhekwa ngaphi.
uba ibiseyithathile inkunzi ibele likhawuleze livele, Yes. uba ibingekayithathi inkunzi ikhawuleze ileqwe zinkunzi. Yes. Sasazi, uba awukho omnye umbuzo ndicinga uba mandinike ezi numbers ukwenzela into yoba abangakwazanga ukubuza bandifumane kuzo Kuzo. abo bangenazo. Yes, hayi unganikisa tata noko ayikho ekhoyo ngoku. Ngu-081 Yes. 028 Mm. 1130. Mandiphinde 081 028 1130. Eyesibini ngu-079 028 no sorry 079 Yes. ibalekile ke ntsimbi. All right. Ya 079 Yes. 427 2104. Yes. 079 427 2104. 04. Yes. Ya ziinamba zikancedo zombini. Into ebalulekileyo enendiyikhuthaza kakhulu yokokuba eza numbers ziyakwazi ukungenisa kwisikolo esisiqhubayo umzi iCheiron usuku nosuku apha phakathi evekini. Singenisa ke izifundo ezikhulise amafama ngolona hlobo. Ukuba ubungekangeni kweza zifundo qiniseka uba uya kwenye yezafowuni ubhala i-cellphone number yakho kuWhatsApp Yes. kwenye yezafowuni. Isibhala i-cellphone number yakho, ubhale ifani yakho, ubhale idorobhu okuyo, then uthi WhatsApp. Cellphone number, ifani, idorobhu okuyo, uthi WhatsApp. Sesiyazi into yoba uthi masikufake kuWhatsApp so that ungene eziklasini ube ngumfundi uzokhula uzoxhotyiswa kabanzi ngemfuyo gabalala msasazi. Sithe sike siyongena nasezinjeni ke ntsundu xa sesiyiphethe. Yeah. Mafama mandibulele kakhulu ngethuba esithe salifumana ngethemba ke into kokuba noko kukhona enikucholacholeyo. Ayidlali ke ivukani ntsundu. Yes, Dad. Umahluko owenziwa yile program ungamandla ngolona hlobo. Enkosi kakhulu mzantsundu. Alright, inkosi kakhulu siyabulela apha kuMr Ncetho. Sophinde ke sidibane kuMvulo olandelayo. Siyayivala ke mphulaphuli sowela ke siye kwisigaba senkqubo samasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Ungalijiji ke elo qhosha masiwele ke ngolu hlobo.